xi nga xi katekisa. Voice ya mina a yi se vuyelela kahle hi huma ka ntirho lowukulukumba swinene wa mpfhuka wa masiku manharhu. Se a yi se vuya kahle hikuva yi tirhile swinene. Haleluya. Yi amukeleni. 23 chapter 23 ya Samuel wa vumbirhi. Hi ta verse number 9 na verse number 10. Hi ta teka letimbirhi ntsena tivhese. A ni lavi ku ti tata. Ni nga ta chumayela ni nga heti Revelation yi nyanya ku wela namuntlha eka two ntsena. A ni lavi ku tikuma ni wele entikweni wa ku chumayela ni nga heti. Haleluya. Hi leyi ni nga na yona haleno. Nhlokomhaka ya kona loko hi lava ku hlaya verse number 9 na 10 yi ku a catalog of David mighty men. Verse number 9 yi ku and after him was Eleazar the son of Dodo the Ahohite, one of the three mighty men with David. When they defeated the Philistines that were there gathered together to battle, and the men of Israel were gone away. Verse number 10. He rose and smote the Philistine until his hand was weary, and his hand cleaved unto the shield. And the Lord wrought a great victory that day, and the people returned after him only to spoil. Tsonga translation. Nhenha ya vumbirhi eka tinhenha tinharhu letikulu a ri Eliyazara, n'wana n'wana Dodo wa le Ahohi. Siku rin'wana yena na Davhida va pfuka Vafilista lava a va hlengeletanile, va tilulamisela ku lwa. Masocha ya Israele ma suka ma tsutsuma, kambe Eliyazara yena a yima a nga tsutsumi, a dlayetela Vafilista. Voko ra yena ri kondza ri karhala, ri namarhela fumu. Hi siku rero, hosi Xikwembu xi endla leswaku ku hlula ku va lokukulu. Loko masocha ya Israele ma vuya laha Eliyazara a ri kona, a mo vuyela ntsena ku ta phanga swa lava dlayiweke. Mhaka leyi humelela yi sungule se ni mi hlaya ku sukela ka verse number 9 xi hlaya na 10. Ni kombela mi yingisa kahle ni nge se chumayela swilo leswi nga humelela lahaya. Nhenha ya vumbirhi eka tinhenha tinharhu letikulu a ri Eliyazara, n'wana Dodo wa le Ahohi. Siku rin'wana yena na Davhida va pfuka Vafilista lava a va hlengeletanile, va tilulamisela ku lwa. Masocha ya Israele ma suka ma tsutsuma, kambe Eliyazara yena a yima a nga tsutsumi, a dlayetela Vafilista, voko ra yena ri kondza ri karhala, ri namarhela fumu. Hi siku rero, hosi Xikwembu xi endla leswaku ku hlula ku va lokukulu. Loko masocha ya Israele ma vuya laha Eliyazara a ri kona, a mo vuyela ntsena ku ta phanga swa lava dlayiweke. A hi khongeleni. Xikwembu xa hina, hi pfuni rito ra wena ri hlayiwile, ri lava ku hlawuteriwa hi vito ra matimba ra Yesu Kreste. Amen. Ni lava ku ya dyondzisa ehansi ka nhlokomhaka leyi nge A ndzi salanga ndzi ri ndzexe. A ndzi salanga ndzi ri ndzexe. A hi vuleni, a hi ku a ndzi salanga ndzi ri ndzexe. Ku na swiyimo evuton'wini la mi titwaka ingaku mi sele mi ri n'wexe, kasi a mi salanga mi ri n'wexe, mi sele na vativi. Laha hi hlayeke kona eka buku ya Samuel wa vumbirhi chapter number 23, hi teki verse number 9 na verse number 10. Hi twa hi ta nyimpi leyi a yi ri kona exikarhi ka Vaisrayele na Vafilista. Nyimpi leyi a ku lweriwa nsimu ya timbaweni. Vafilista a va fanele va tekela Vaisrayele nsimu ya timbawini. Ene nsimu leyi phela va hanya ka yona na ku tshemba na ku pfumela ku a ku nga ri xisin'wana, a ku ri nsimu leyikulukumba, a ku ri purasi lerikulukumba swinene. Loko ku ri na vanhu lava nga karhata ngopfu eBibeleni i Vafilista, va karhate ngopfu. Na xihontlovila Goliyata a ku ri Mufilista, rixaka ra Anaka. Se Vafilista va karhate ngopfu. Se Vafilista va huma ku ya hlasela Vaisrayele. Ku va na nyimpi exikarhi ka Vafilista na Vaisrayele. Davhida a ri na tinhenha tinharhu. Ka tinhenha letinharhu, yin'wana a ku ri Eliyazara. Se tinhenha leti loko ti za ti yima kumbe ti rhangela nyimpi a ti vuya ti winile. Se la Davhida a lwa kona nyimpi na tinhenha leti a ti fanele ti va ti ri kona. Se na Davhida hosi na yena a ri kona na ku tshemba tinhenha ta yena letiya tinharhu. Ene a ku ngo va tinhenha tinharhu ntsena, na masocha lawa ma welaku ehansi ka tinhenha letiya, kambe ku ri na nhenha leyi rhangelaka. Se masocha na wona ma Israyele a ma tele swinene. Rito ra Xikwembu ri ri, Ku pfuka nyimpi, nyimpi leyi ku sungula ku lwiwa na Vafilista, mati ku na nchumu lowu ku lweriwaka wona. Loko nyimpi yi ya yi ku yi hisa, Rito ra Xikwembu ri ri, Vaisrayele hinkwavo, masocha lawaya hinkwawo, ma baleka ma tsutsuma, va tsutsuma Vafilista. Vafilista phela va tele, Vaisrayele na vona ku tsutsume Vaisrayele lavo tala, mara ku sala Eliyazara a ri one. A ku ni nge suki. Ni ta lwa nyimpi leyi za yi fika makumu. Ma swi tiva, a swi olovi ku lwa nyimpi u ri ku hlengeriweni hi vanhu, hi ku munhu wun'wana na wun'wana, wun'wana u hoxa xitina, wun'wana u hoxa ribye, wun'wana u hoxa tlhari, hi ku u le ku hlengeriweni. Mara a ri one Eliyazara. Xikwembu xi n'wi tiyisa xi yima na yena a ri one. Yi ri, Siku rero Eliyazara a dlayetela Vafilista lavo tala a ri one. A lwa tlhari ri za ri namarhela vokweni ra yena. Yi ri, Voko ri karhala. Hi lero loko a ka a lwa hi tlhari leriya a ri khomile, voko ri karhala ku endla yini? Ku phutsa tlhari leriya. Se Xikwembu xi endla ku voko ra Eliyazara ri endla ingaku ri yo beburiwa na tlhari. Tlhari leri Eliyazara a ri khomile ri hundzuka xi xin'we na voko ra yena. A va tlhari ri za ri namarhela vokweni. A ku ri xo sungula swi endleka emisaveni, ene a ndzi se tshama ni swi vona swi endleke kun'wana, tlhari ri namarhela vokweni ra munhu, ri endla ingaku u yo bebulisiwa swona. A swi hlamarisa na Vafilista lava a va ri kona ku tlhari leriya se ri hundzuke ri va ra muxaka wun'wana, ri namarhela vokweni. Tlhari leri Eliyazara a ri khomile ri hundzuka xilo xin'we na voko ra yena, swi n'wi endla ku a kuma matimba ya ku hlasela Vafilista hinkwavo. Yi ri, A va hlasela. Loko se a heta, a kuma ku asin'wini se u yime a ri yexe Eliyazara. Ka ha ri hava valala va hele hinkwavo. Kasi masocha ma Israyele a va yimile kule, a va tsutsumile mara a vo yima le kule va ka va hlometela ku nyimpi yi helela kwihi. Loko va vona ku Eliyazara se u swi kotile, yi ri va sungula ku vuya hi ku tsutsuma. Yi ri a va nga vuyeli nchumu, se a vo vuyela ku phangha leswi a swi ri swa Vafilista, se vo vuyela ku teketela ntsena. Va languseni kwalano, inkomu na ku wela ka masocha lawa mo fana na ma Vaisrayele lawa ma nga tsutsumanga. Loko se va vuya se mo vuyela ku phangha ntsena. Mara twanani, mina ni na ku tshemba na ku pfumela ku siku leriya tinhenha letiya tin'wana timbirhi phela ta ti tsutsumile ku sala Eliyazara ntsena. Ni na ku tshemba na ku pfumela ku va sungule ku hlonipha Eliyazara. Na masocha lawa man'wana a ma tsutsumile, mina ni na ku tshemba na ku pfumela ku va sungule ku xixima Eliyazara. a lwa nyimpi a hlula a ri one. Hi yihi mhaka leyi mi yi tisaka vafundhisi Mashava? Please please hi nge se famba. I ku a ndzi salanga ndzi ri ndzexe. Vulani ku a ndzi salanga ndzi ri ndzexe. A ndzi salanga ndzi ri ndzexe. Va ka hina loko hi karhi hi hanya emakaya hi pfa hi vona ingaku hi sele hi ri hexe. Loko mi langusa mi kuma ku maxaka ku hava kusuhi na n'wina, a mi salangi mi ri n'wexe. Van'wana va lahlekeriwile hi vatswari, a mi salangi mi ri n'wexe. Van'wana va lahlekeriwe hi vana, a mi salangi mi ri n'wexe. Van'wana va lahlekeriwe hi vanghana, a mi salangi mi ri n'wexe. Van'wana va lahlekeriwe hi vatukulu, a mi salangi mi ri n'wexe. Ku na tilo ri nga sala na n'wina. I mani a tshemba ku Eliyazara u ta swi kota ku hlula nyimpi leyi a yi ri kona? Mara hi mhaka ya ku tilo a ri yima na yena, tilo a ri sele na yena, ematihlweni ya vanhu a sele a ri yexe, mara ematihlweni ya Xikwembu a nga ri yexe. Hi ku Xikwembu xi endla ku ku va na ku hlula lokukulukumba siku rero, van'wana loko va mi tsutsuma mi sala mi ri n'wexe, va endla kahle ku Xikwembu xi ta kota ku vonakala. Eliyazara swi vula ku Xikwembu i mupfuni wa mina, Xikwembu xi ni pfunile, ni ri Xikwembu. A yima. A swi ringaneke. Eliyasa a yima. Loko se a lwile ma vuya masocha eke na n'wi vona Eliyasa a se va vuya loko se va va ku nyimpi yi herile na mu voni ndyangu lowa ka n'wi ka wu ri rhumbi njhani sweswi mi le ku lweni na wona mi le ku wu pfuxeni ni vula muti luwa wa ka n'wina ka mi huma kona loko se mi hete ku humaka mi ta va vona va ta vona na hina hi le ka hina mara a ku ri marhumbi a va nga tshineleli mara se va vula i muti wa mhani i muti wa papa mara a va nga ri ku chekeni i masocha mo fana na lawa maisrayele lawa a ma tsutsumile va vuyela ku phanga ntsena mara loko ka ha lweriwa simu ya timaweni a va tsutsumile xikhongelo xa mina kereke i ku ka nyimpi yin'wana na yin'wana leyi nge le ku yilweni evuton'wini yimani ku fana na eliyasa mi ta langusi ku va vanhu va tsutsumile ku tsutsuma na lava mi va tshembaka mi ku na ximanimani a fanaka ni pfuna va tsutsumile mara a sala se eliyasa a nga ha lweli swa yena ntsena kumbe swa ndyangu wa yena ntsena a lwela na leswi nga ta pfuna tiko hinkwaro Tatana va fanele va vhela va teka va nyika Eliyazara vundhuna a sungula ku rhangela a ri one n'wina mi nyimpi yeleyo mi ta hlula mi ri one mi ri kokwani mi te tani nyimpi liya mi ta lwa mi hlula mi ri one Xikwembu xa tirhisa na vakhalabye va vakhegula Xi ri ka Joxuwa, Na ku vona ku se u dyuhale ngopfu, u khalabye ngopfu. Ma vona Joxuwa a khalabya a za a voniwa hi Xikwembu ku u khalabyile. Ende na swi vona Xikwembu xi hleka xi ku ya va tshama va khalabya vanhu mara swa Joxuwa swa nyanya. Joxuwa se u mudala u khalabye ngopfu. Mara tani Xikwembu xi ri ka Joxuwa, Joxuwa hambileswi se u nga khalabya Ka ha ri na tindhawu leti fanelaka ti ya tekiwa, new territories. Ku na tindhawu letintshwa leti faneleke ku tlakuka, mi ya lwa mi teka tintshava ta Lebanon, mi teka na swifundzha swa matiko lawa ma nga kona. Mara ku byeriwa mukhalabye, Kokwani, swin'wana a ma ha lweli n'wini, mi lwela vatukulu. Swin'wana a ma ha lweli n'wini, mi lwela vana. Yoxuwa a nga ha naveli nchumu. Yoxuwa a tikhalatserile. Mara Xikwembu xi ku, Ku yiwe enyimpini. Caleb a ri na 85 wa malembe. A ku, Ndhawu leya Hebron ni tshembisiwe Muxe a ha hanya, na yi lava ndhawu leya doroba. Matimba ya ku lwa na swihontlovila, matimba ya ku lwa na Vafilista, matimba ya ku lwa na Vahiti, matimba ya ku lwa na Vamidian, matimba ya ku lwa na Valala, na ha ri na wona, ku vula va mukhalabye wa 85 years. A ku na ha ri na wona. A mi salanga mi ri n'wexe, mi na Xikwembu. Ku sukusela sweswi tekani rito leri mi ta swi vona ku le ka ti-application letiya loko mi ti endla mi ta swi vona ku va mi ti endla mi nga ri n'wexe mi ta va na vumbhoni lava hela ya khongela hi ku Xikwembu ni pfunini kwala nsin'wini ni lwa nyimpi ni za hlula na lavo vuya va vuyela ku phanga a hi va tlherisi va tshikile va teka leswi va tekaka swona mara mhaka yi kulukumba vafilista se va hluriwile a hi khongeleni kwala hi nga kona ku na swin'wana hi n'wina mi tivaka xiyimo lexi mi nga le ka xona mi le ka xiyimo xa ku fana na Ni lava hinkwavo lava nga yima ku fana na Eliyazara, lava a mi ehleketeni ra swi ta ku vo malume va ni tsutsumile, vo hahani va ni tsutsumile, vana va ni tsutsumile, vatswari va ni tsutsumile, maxaka va ni tsutsumile, nyimpi leyi ni yi lwa ni ri nexe. Mo ni ku eka n'wina a mi salanga mi ri n'wexe a ri lwaleni ra nyimpi kumbe eka nsimu leyi mi yi lwelaka vuton'wini bya n'wina. Mina Xikwembu, mina vatilo, mina vatilo. Makatarabasa. Yimani ku fana na Eliyasa. Yimani ku fana na Eliyasa. Yimani ku fana na Eliyasa. Mi ku Xikwembu i mupfuni wa mina. Xiyimo xi te tano, Xikwembu i mupfuni wa mina, a ni nga tsutsumi nyimpi yi nge se fika makumu. Swi vula ku Eliyazara se a ri sayini ku fa no hanya. A ku loko ni hanya swi kahle, na loko ni fa swi kahle, mara nsimu leyi na yi yimela. Yingisani mavoko ya mina kwalano mi nga kona. Makatarababosikatarabasa. Yingisani mavoko ya mina kwalano mi nga kona. A mi conclude mi twa inge mi sele mi ri n'wexe. Ku na vatirhi va yima na n'wina. Ene loko mi sele mi ri one, hi laha Xikwembu xi vonakalaka ngopfu. Hi ku ka ha ri hava huwa ya vanhu, ka ha ri hava miehleketo ya vanhu, ka ha ri hava leswiya na leswiya. N'wina mi focus-a ka ku lwa nyimpi ntsena. Makatarababa. Ma vona ku sukela nampundzu a ri ku lweni a ya Eliyazara. Ri za ri pela, voko ri karhala, Xikwembu xi endla ku xi sologela tlhari, ri ri khomana na voko ra yena ku va xilo xin'we, ni ri voko leri ra n'wina a ri ri ya hlula tinyimpi leto tala. Makatarababa. Ri ri one a ri ri ya hlula tinyimpi leto tala. Ti-responsibility kumbe vutihlamuleri lebyi mi nga na byona ka swo tala i nyimpi ya ku fana na leyi a yi langusane na Eliyazara, mara a swi kota hi ku kotisiwa hi mbilu. Khongela kwala mi nga kona, ni ta ku mi tlhandlekele ka mavoko. Pfulani mbilu ya n'wina, mi ku ni yimi ku fana na Eliyazara, ni sele ni ri one, ni sele ni ri one rixakeni, mara ni lava ku vona ka swa matimba, hikuva ni swi twile ku va tilo va yima na mina. Yes. vabyaku a mi teki kahle mirini tana mi ta yima kwala joyina na haleno kholo leyo sungula a ku ri yo pfuna lava nga yima ku fana na Eliyasa laha a va titwa ingaku va sele va ri voxe mara Xikwembu xi mi nyika matimba ya ku hlula sweswi ni lava hinkwavo lava vabyaku tanani kwala mahlweni ta mi khongelela Xikwembu xi pfuna xi tsakisa. God bless you.